ababwira Imana irambwiye ngo reka kwicogora, reka kwidodoma, reka kwisuzugura, reka kwiruhisha, reka kwinanitsa. Imana yavuze ngo wagenze ingendo ndende, wasanze ibisabisho byinshi, watanze ubutunzi bwawe, waduze imisozi nanije, uhiga iconezereza umutima wawe, ngo ntakihari, ngo ntakiri, ngo ntakiri. Imana irambwiye ngo nutihana ibyaha byawe, witandukanye n'ubugome bwa so na sogokuru wawe, ngo nta kinezereza umutima wawe uzohura naco. Reka nkubwire aka kantu. Imana yambwiye nta bugumba uragira nk'ubwa Sara, nuramenagurika nka Sara, nurasaza nka Sara, nuramenagurika nka Mukamanowa, nuramenagurika nka Elizabeth mukazakari. Imana yambwiye ngo nuragira ubugumba nk'ubwa Mukayelokani Ana. Imana yambwiye ngo nurabindusha nk'Agayi, ngo ariko yaravuze ko ari Rahayilani, ngo ni wubaha itegeko ry'Imana, wubaha ingingo yayo, wubaha ijambo ryayo, yeze guhezagira. Reka nkubwire ko utaragira icagiro gukigirire mu butayu, gukigirire mu bugarama. Ariko abakobwa ba Sarufati bisobanukiwe baragiye kuganiriza Musa arasoberwa, Uwiteka aravuga ngo abo nibo nkeneye. Umva nkubwire, Imana yange irambwira aka kandi kantu,